tere õhtust! 9. augusti Tallinna uudised alustavad. Toompea müürid läbivad uuenduskuuri. Paekivi pinnaselt tuleb põhiliselt eemaldada mitmeaastaseid puid ja põõsaid. Alguses kasvavad väiksed taimed, aga need kasvavad järjest suuremaks, nii et siin kohat oli selliseid puid, mille läbimõõt oli seal käsivarre paksune. Järgmised 2 kuud on Meriväljal võimalik sõita isejuhtiva bussiga. Kui on tõesti väga kitses olukord ja natukene on selline keerulisem ja riskantsevad olukorrad, siis see juht jääb meil niimoodi siis toetama teda. Mobiilsed vaktsineerimispunktid jõuavad sel nädalal otsaga Haaberstisse. Iga päev kella 4-9 saab laste end vaktsineerida erinevates punktides kas Pfizeri või Janssen vaktsiiniga. Täna kell 4 oli Nurmenuku keskuse ette kohale tulnud märkimisväärne hulk vaktsineerida soovijaid. No teie vanused on üldiselt juba peaksid olema vaktsineeritud? No mina elasin kogu aeg suvilas ja ei mõtlen sellest. Aga nüüd tulin koju ja on vaja ära käia. Miks siis seni olete veel vaktsineerimata? See sobivat aega ei leidnud. Ma olen vaadanud, aga must ei klappin need ajad. Vaktsiinidest on vaktsiinibussis saadavalt Pfizer ja Janssen. Paljud järjekorras seisjad on avaldanud soovi saada just Janssenit. Iseenesest me selle mobiilse punkti oleme küll ehitanud üles hetkel nagu Pfizeri vaktsiini süstimise peale, aga kuna nagu iga päevaga järjest rohkem on tekinud nõudust ka Janssen järele ja see Janssen meil eelmisel nädalal ka saabus nii-öelda lattu, et siis me teeme ka Janssenit. Me küll täna ei osanud jällegi nii suurt huvi selle nagu arvestada, aga eks me toome siis laost juurde ja katsume kõigi soove rahuldada. Ivar Käsperi sõnul eelmise nädala lõpus vaktsineerimissoov ka pisut rauges, mis tõttu on tänane suur rahvaulk isegi üllatav. Tõenäoliselt on suure huvi taga ka tänases paljudes kohtades kehtima hakanud vaktsineerimistõend. Meningi ühe pika päeva jooksul me oleme suuteliselt siin mobiilses punktis, kui me saame 2 süstimist käima, siis umbes 500 doosi me oleme valmis tegema, aga noh, täna tundub, et nii palju vist ei jõua, et pakuks välja kusagil 300 pluss doosi teeme täna. Kas on kuidagi seotud ka sellega, et nüüd koronapass on tänases päevas kehtib? Ma arvan küll, jah. Et meeldib jõusaalis käia võibolla kunagi reisile minna, et siis on endal lihtsalt elu lihtsam. Et see ikkagi mõjub ja mõjutab, jah? Minu puhul küll, jah. Mida me tegelikult tahame saavutada, et inimesed elaksid sellise elu, kus koronaviirus muutuks, mis on ka väga tõenäoline, üheks gripitaoliseks haiguseks, kus jah, inimesed isegi kui haigestuvad, isegi kui nakatuvad, aga nad põevad seda kergelt ja ei satu haiglasse. Vaktsineerimine Haaberstis toimub täna kell 9 Nurmenuku keskuse ees, teisipäeval Kullerkupu Maxima ees, kolmapäeval Kollase keskuse juures, neljapäeval Järveotsa teel Krossipoe parklas, reedel ja laupäeval ehitajate teel Maxima XXX parklas. Tallinna haigla projekteerimishankele laekus tähtajaks 8 pakkumust. Tegu on kordushankega. Eelmises hankes tunnistati 8 esitatud pakkumusest alusdokumentidele vastavaks 3, kuid nende maksumused ületasid olulisel määral hankelepingu eeldatavat maksumust. Käesoleva hanke eeldatav maksumus on 23 miljonit eurot ilma käibemaksuta. Riigihanke võitja loodetakse välja kuulutada augusti teises pooles. Tallinna haigla eeldatav kogumaksumus on 520 miljonit eurot koos käibemaksuga. Tallinnas on käimus suuremat sorti kindlustuste taastamine. Kõige tõsisem töö käib Toompea tugimüüride kallal, mida pole korrastatud juba oma 20 aastat. Üldiselt saab siin Toompea jalamiil jalutada. Siin on olemas jalutusrada pikki linnamüüri, kuid hetkel on see läbipääs suletud taraga, sest et seal kaugemal käivad Toompea tugimüüride taastamistööd. Sinu töökoht on siin Toompea müüride juures. Et kuidas sa sinna ülesse saad? Me saate ülesse nagu seda. Me tõstame seda. Ühesõnaga, tirid köite, niimoodi saad ülesse. Jah. Kõrgust ei karda? Meil on nagu seda. Rehv ja me ei saa kukkuda. Kõik on turvaline? Jah, kõik on turvaline. Müüriga ei ole asi kriitiline, kuid aeg-ajalt tuleb seda puhastada ja toestada, et vähendada varisemisohtu. Viimati käisid tööd Toompea tugimüüri kallal 20 aastat tagasi. Müüri peale alguses kasvavad väiksed taimed, aga need kasvavad järjest suuremaks, nii et siin kohat oli selliseid puid, mille läbimõõt oli seal
käsivarre paks on, et tuleb kõik need puutsid teemaldada, kõik see bioloogiline saaste ja see järjel siis näeb näha, mis seisukorras need müürid on. Toompead ilmestav hooneterida tekkis pangaservale umbes 400 eest. Paemüür sellel on pisut hilisem. 1850. aastate lõpus siis Tallinn kustutati Vene riigi kaitselinnade nimekirjast ja alustati siis Tallinna linna poolt nende alade, mis enne olid siis bastionid ja kindlustused muutmist haljasaladeks. Ja noh, see on ka osa sellest muutmisest, mis 1860. alguses sai, on siis selle tugimüüri ehitamine. Kui müüriga tööd ühel pool, tehakse korda ka jalutusrada müüri jalamil. Pae silt sai haljastuse. Tegemist on juba 4. üle Laagna tee viiva sillaga, mis sai värske ja rohelise ilme. Igale sillal on loodud isikupärane lahendus. Pae sillale paigutatud lillepeendrale istutati 300 eri värvi betuuniat. Suurtes sinist värvi lillepottides on siit pööris, torujeline vesikanep ja loidjapuu lehine põisenelas. Suuri lillepotte ääristavad rippel argoonid, puispetuuniad ja lamav käokuld. Peagi muutub roheliseks ka Saarepiiga sild. Kas teie sõidaksite ise juhtiva bussiga? Alates homsest on Meriväljal selleks suurepärane võimalus. Millal aga võiks isejuhtiv buss saada liikluse osaks? Pirital võetakse isejuhtiv buss kasutusele just Meriväljal, kuna kohalikud inimesed on pikalt oodanud ühistranspordi liinivõrgu arendamist asumi sisse. Paraku aga infrastruktuur seda tänasel päeval veel ei luba. Täna 21. sajandil on võimalik ka väiksemate bussidega seda probleemi katsetada ja võib-olla ka tulevikus lahendada. Kogu sõit on ju elanikele kui ka külalistel tasuta. Kindlasti see buss saab oma fati kätte ja ma loodan, et see enamustele ikkagi meeldib ja nad võtavad selle katsetuse hea meelega vastu. Katsetuse põhieesmärk on teada saada, kuidas töötab buss päriseluoludes, nendel tänavatel, kuhu tavaühistransport ei mahu. Buss sõidab autonoomselt, tal ei ole otseselt juhti vaja, kuid operaator bussis või kaugruumis annab talle teatud olukordades nõu. Kindlasti on selline sekkumine on jäänud ja on vajalik, kõige turvakaalutustel ja arvestades praegu Pirita kitsed tänavaid, siis kui on tõesti väga kitses olukord ja natukene on selline keerulisem ja riskantsevad olukorrad, siis see juht jääb meil niimoodi siis toetama teda. Eesti ettevõtja Auetehi poolt arendatud sõidukit on varasemalt katsetatud ka näiteks Kadriorus, Ülemistel ja Mustamäel. Inimesed võtavad seda üllatavalt hästi vastu. Meil on kogunisti kogemus Kadriorus, kus käisid lausa kooliekskursioonid vaatamas, et see ei olegi õudusfilm, filmis Terminaator, kuid ma usun, et 5 või 10 aasta pärast võib see olla täiesti reaalne lahendus, et sellised bussid ongi nii-öelda etteveo bussid põhiliini võrgule, mis on siis näiteks siin Pirita teel või kusagil mujal. Meriväljal sõidab buss järgnevad 2 kuud teisipäevast pühapäevani 10:00–16:00. Enne külmemate ilmade saabumist on Tallinnas algamas veel mõned teeremondid. Sõle tänaval läks lahti kõnniteeremond ning ka Nõmme teel on algamas mahukad teetööd. Põhja-Tallinnas Sõle tänaval uuendatakse kõnnitee, mis elanike sõnul veel väga hullus seisus polnudki, kuid uute asjade üle rõõmustatakse siiski. Mina ei oska küll öelda, et oleks mind seganud midagi selle tee juures. Ma olen käinud seda teed, aga mitte väga sageli. Aga päris katkine ta ei olnud. Aga noh, muidugi uus tee on jälle ilusam ja parem kindlasti. Nendele, kes sõidavad rattaga, võib-olla oli ka vaja nende arvamusel, et oli vaja remontida. Aga need, kes kõnnivad ilma rata, ta siis ikka külvab küll. Taastamistööd algasid täna ning peaksid lõppema 25. augustil. Selle jooksul saab lõik uue ilme ning kaunima haljastuse. Kolde puiesta ja sõle täna viis vahelisel alal uuendatakse kõnniteed, see tähendab, et võetakse üles kõnnitee, tehakse uus asfaltkate, piiratakse puid, võsa ja kõike muud, mis on vahepeal sinna sisse kasvanud ja ma usun, et selle tulemusena on siis kõnnitee täiesti ka uue väärne. Ka Kristiines löödi täna kopmaasse. Nimelt on ette võetud 250 000 eurot maksev Nõmme tee taastusremont Kajaka tänava ja Tammsaare tee vahelisel lõigul. See lõik Nõmme teest läks remonti, sest see on väga oluline teelõik.
tegelikult suurem osa Kristiine linnaosa piirkonna elanike liigub siit igapäevaselt läbi ja samuti liigub siit läbi päris oluline hulk transiitliiklusest. See teelõik saab uue asfaltkatte, samuti vahetaks välja lagunenud äärekivid, vaadatakse üle kaevupäised ja seejärel korrastatakse haljastus, kui ka tehakse puude hoolduslõikus. Arvestada tuleks sellega, et bussiliinid 17 ja 17A on ajutiselt suunatud teisele trajektoorile. Ehitustööd lõpetatakse Nõmme teel septembrikuus. Järgnevad päevad toovad pilvisust ja vihma. Vaatame üle täpsema prognoosi. Teisipäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Ööhakul sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma. Õhusooja on 19-21 kraadi. Kolmapäeva öösel on vähese pilvisusega enamasti sajuta ilm. Õhutemperatuur on 10-13 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma. Sooja on 18-20 kraadi. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 11-14 kraadi. Ka päeval on vahelduva pilvisusega ilm. Enne lõunal sajab hoovihma, pärast lõunal sajuvõimalus väheneb. Sooja on 17-20 kraadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Kohtume taas juba homme kell 18.45. Kaunist õhtu jätku!